Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau cerita yang saya ambil dari buku saya. Buku yang saya tulis judulnya Cerita Antar Cecer Masa Pandemi. Salah satu isi dalam buku itu berjudul Ngendus-Ngendus. Jadi ceritanya begini. Masuk 6 bulan ada itu larangan sono kemari di masa Covid. Laki bini nih Ramlan sama Juleha begitu ketat hidupnya, begitu fanatik ketakutannya. Kenapa? Karena terlalu sering lihat TV, cerita korban segala macam dan sebagainya. Kalau main HP begitu asik mencari berita-berita, saking khawatirnya, parno banget nih kedua. Bahkan dalam kehidupan di rumah selama berbulan-bulan, keduanya misah kamar. Misah kamar kayak orang kosan. Lama-lama diperhatiin juga nih sama Julehe nih lah, bininya Ramlan. Kenapa jadi begini nih ke hidup kita ya? Kok takut banget, padahal kita kan normal. Makan makanan yang sehat. Suplemen, bantuan-bantuan pencegah Covid ada juga diminum dan dimakan. Cuma lantaran taatnya dia sama laki, walaupun nggak diomongin, tetep aja dia lakuin di kehidupan. Yang paling heran sekarang sama kelakuan lakinya nih. Sibuk sama HP dan ceramah. Kita kudu hati-hati. Lo jangan keluar masuk kemana-mana, nyampur sama orang. Ntar kesebar, bersentuhan, ngisep udara yang dikeluarin sama orang Covid gimana? Pindah penyakit sama kita bahaya itu enggak? Iya bang, tapi kan agak begitu-begitu amat. Kita kan sehat. Saya tahu kok tanda-tanda orang kena Covid. Iya juga sih, tapi tetap kudu hati-hati. Cuman diperhatiin sama Juleha, kenapa hampir tiap hari lakinya cium ketek kiri kanan, diengus-engus, dipikirin. Apa pikirannya laki gue nih? Kalau itu belum seberapa. Biar kata jarang bersentuhan, biar kata tidur mise, lakinya juga suka nyumin ketek gue, kata Juleha. Apaan sih? Kita udah misah kamar, hasrat kita juga tertahan gara-gara Covid. Kok cuman ketek gue sih yang dicium-ciumin, kata. Satu ketika sambil nonton berita perkembangan Covid di TV, Juleha nanya, Bang, aja heran, kenapa sih belakangan ini abang demen banget ngendus-ngendus nyium-nyiumin ketek abang? Bahkan ketek saya, tangan saya abang angkat diciumin. Emang kenapa? Lo tahu berita kabar dari para ahli. Kita kudu paham supaya kita teliti, supaya kita jangan sampai lalai. Itu berita udah jelas. Ada Covid yang nggak ketahuan masuknya, bisa jadi nggak ada tanda-tanda lain. Yang utama adalah kalau badan kita berasa kayaknya kecium apa nggak kecium baunya. Oh gitu. Jadi maksudnya abang cium ketek untuk buktiin supaya kita nggak tertular. Lah saya kan jarang keluar bang dan bergaul. Kang Sayur juga sekarang udah mesen online kita mah. Bahkan makanan aja kita beli online. Alhamdulillah masih ada simpenan kita bang. Cuman heranan saya nggak habis-habis nih. Kenapa? Ketek saya selalu diciumin. Eh bini, gue bilang malu. Tiap hari gue cium, supaya gue pastiin ketek lu masih bau, ketek gue juga bau. Berarti kita selamat, nggak kena COVID, paham? Oh gitu ya deh bang. Kepalang tanggung bang. Nih ya bilangin. Supaya tahu bau yang lain, mendingan yuk kita buktiin. Diseret lakinya masuk kamar, dan ceritaan ini sampai sini karena saya nggak ceritain apa yang di dalam kamar.